بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. Моаршал да шуга, мехкахой. Дала йоах вайга Къуръан чу: «وافعلوا الخير لعلكم تفلحون». Дика хӀама хьаде йоах вайга Дала, шо даькъала хургдолаш. Дика белхаш хьалеладе йоах вайга, вайна вай даькъала хилар нагахьа санна вайна дезе. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший сахьихь долча хьадисагахь: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Далла эггара дукхагӀа безаш бола нах, дукха наха шийгара пайда эцараш, дукха наха пайдане бараш ба, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна хьо АллахӀа дукха везаргволаш, цу хьале хьа хила безам бале нагахьа санна, хьона тӀехьа да-кх наха пайдане хилар, хьайгара дукха пайда дӀабалийтар наха. ДӀахо йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу хьадисагахь: «وأحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور يدخله على مسلم». Дала эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я аьнна шийга хаьттача, Даьла Элчано йоах: Далла эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал я бусалба саг гӀадвахийтар. Бусалба сага гӀадвахар, из гӀадгӀоргволаш дола бахьан Ӏа цунна хьаоттар а Дала дукхагӀа езаш йолча Ӏамалех Ӏамал я из, йоах вайга. «أو يكشف عنه كربة», е цунах цхьа гӀайгӀа дӀаяккхар. Е цунна малагӀа тӀабена болаш бола цхьа бала Ӏа дӀаайбар, гӀайгӀа Ӏа дӀаяккхар. Цунна цу хӀаман тӀехьа Ӏа гӀо дар Дала дукхагӀа езаш йолча Ӏамалех Ӏамал я из. «أو يقضي عنه دينا», е цунна хьалха декхар Ӏа кхоачашдар, декхар Ӏа дӀадалар. Е хьайна нагахьа санна из декхар хьадала дезаш вале, цу декхара хьо къинтӀера валар. Из болх укх дунен чухь хьона рузкъангахь, хьа кӀеззига рузкъа цхьан кӀеззига заман чухь эшадеш дале а, бакъда Далла гарга эггара езагӀа йолаш йола, цунна дукхагӀа езаш йола Ӏамал хьаялга хул-кх хьо. «أو تطرد عنه جوعا», е цунах моцал Ӏа дӀаяккхар. Саг дунен сискалгахь халон чухь волча хана дӀа а ваха, Ӏа цун сискал хьавӀашагӀъяьккха, цӀагӀа даар хургдолаш дола хӀама хьаӀалаш Ӏа дой нагахьа санна, Далла дукхагӀа езаш йолча Ӏамалех Ӏамал я из, йоах вайга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ДӀахо йоах цу хьадисагахь Даьла Элчано: «ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة», сай бусалба вешийца, цун хьашт кхоачашдеш со дӀавахар, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цун хьаштангахь со лелар, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, «أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا». Укх маьждига чухь, цунах ловш дар Мадинате долаш дола Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, маьждиг да-кх, укх маьждига чухь бӀарчча бетта иӀтикаф дечул дукхагӀа ма деза сона, аьннад Даьла Элчано. ИӀтикаф дар да-кх, маьждига чухь сацар да-кх из, Ӏибадат дар нийтаца. ТӀаккха Мадинате маьждиг, вай массанена долаш дола маьждиг да-кх из, цу маьждига чухь вай цхьа ламаз дечул тӀехьа эзарза дезагӀа хул из кхыча маьждиге деча ламазал. Иззал из еза йолаш йола моттиг, иззал деза долаш дола из маьждиг, цу маьждига чухь бӀарчча бетта иӀтикаф деш, Ӏибадат деш хулачул дукхагӀа ма деза сона, аьннад Даьла Элчано, бусалба веший хьашт кхоачашдаргахь со дӀавахар. Иззал чӀоагӀа сий долаш, хозача гӀулакхех гӀулакх да-кх из, вай бусалба наьха хьашт кхоачашдар, вай вӀаший хьашташ кхоачашдар. ДӀахо йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу хьадисагахь, вайна хозагӀа мел долаш дола гӀулакх хьехаш, вай мишта хила деза вайна хьалхадоаккхаш: «ومن كف غضبه ستر الله عورته». Ше эгӀазвахачул тӀехьагӀа, шийна эгӀазлон доал даь волаш вола саг, эгӀазлон юхатеха волаш вола саг, Дала цун къайле, наха юкъе гучадаьлча, цун гӀулакх эшадергдолаш дола цун белхаш, цун къайленаш Дала гучайоахаргьяц, йоах. Дала къайлайоахаргья уж, йоах вайга Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «ومن كظم غيظه», шийна моллагӀа цхьа саго во деча дале а, шийца, шийна даьча халахетарах, васах, цу эгӀазлонах хьавоаставенна волаш вола саг, йоах вайга Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Хьавоаставенна волаш вола саг. Хала болх ба из. Атта болх бац из. Хьона моллагӀа цхьан саго зулам даьчул тӀехьагӀа хьо хьавоаставалар. Бакъда цунга хьежжа цунна духьал хургболаш бола бекхам а Ӏа из дича, боккха болаш оттабаьб вайна Дала. Ший эгӀазлон хьавоаставенна волаш вола саг, ولو شاء أن يمضيه أمضاه, из ший чакхъяккха цун лайча, чакхйоаккхалургйолаш, чӀир эца из воале, масала, чӀир эцалургйолаш, юха хӀама из духьал де воаллаш хилча, юха хӀама цунна делургдолаш, цу моча метте Даьла духьа со къинтӀера ваьннав-кх, со хьавоаставеннав-кх аьнна, из саг дӀаоттар цу хьале. ТӀаккха из цо болх бича, йоах цо, ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа дог дахаран Дала цун дог хьалдузаргда шоана, йоах. Кхоана доагӀа долча халача къематдийнахьа пайхамарашка шафаӀат де тхона яхаш адамаш дехаргдолча дийнахьа, цу дийнахьа نفسي، نفسي، نفسي, са дегӀ, са дегӀ, пайхамараша яхаргдолча дийнахьа, عليهم السلام, вай пайхамар Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم, Дала пурам денна шафаӀат дергдолча цу халача дийнахьа Дала дог дахаран вай дог хьалдузаргда, нагахьа санна вай эгӀазлонах хьадоастаденна, вай чӀир эца йиш йолашехь, вай юхадекха йиш йолашехь, вай юхакхете. Из болх хала хиларга хьежжа, цунна духьал хулаш бола бекхам боккха ба-кх. ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى تتهيأ له. Иштта ший веший хьашт кхоачашдаргахьа лийнна волаш вола саг, цун хьашт дизза дӀаотталца, хьакхоачашдалца, цунца цун хьашт кхоачашде лийнна ва-кх из. أثبت الله قدمه يوم تزول الأقدام. Дала цун ког соцабергба-кх. Цун когаш Дала соцабергба-кх когаш лувчача дийнахьа. Из къематди да-кх из, из хала ди да-кх из, вайна хьисап дергдола ди да-кх из, Дала сират тӀа Ӏодулларгдолаш дола ди да-кх из, мосал диткъагӀа долаш, тури диттал ирагӀа долаш. Из тӀа вайна Ӏодиллачул тӀехьагӀа, цунна дехьа болба даькъала хинна болаш бола нах, бакъда дукха болаш бола нах, лувжа-лувжаш цар когаш жожагӀате чу чулегаргба-кх. Иштта цу дийнахьа хьа ши ког цу сирата тӀа, цун тӀа Дала соцабергба-кх, нагахьа санна бусалба наьха хьашт кхоачашдеш хьо лийнна вале. Дала ше царех долда вай. Иштта из къамаьл Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, чакхдоаккхаш йоах: وإن سوء الخلق, во гӀулакх, ийрча гӀулакх, يفسد العمل, вай еш йола Ӏамал юхе дӀайоаккх шоана, йоах. Воча гӀулакхо вай еш йола Ӏамал дӀайоаккх шоана, йоах вайга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, كما يفسد الخل العسل. Моц хьаийца, мерза долаш, хоза долаш дола из моц хьаийца, цу тӀа къанз, эрсий меттала аьлча, уксус вай ӀотӀадахийтача, цо из моц толхадара тарра вай яь йолаш йола Ӏамал юха я шоана вай леладеча воча гӀулакхо. Тахан маьждиге бийсаш йоахаш со вале а, дийнахьа марха кхоабаш со вале а, адамашца лелаш со, во гӀулакх леладеш вале а, аз мел даь долаш дола из Ӏибадат, из Ӏамал юхе дӀайоаккх цо цу воча гӀулакхо. Дала вай гӀулакхаш тоадолда массане. ТӀаккха цу бусалба наха гӀо дар мел сий долаш да, мел лерхӀаме да хьахоалу-кх вайна укх къамаьлагахьа. БӀарчча бетта Мадинате маьждиге Ӏибадат деш, иӀтикаф даь вагӀачул дукха ма деза сона, аьннад Даьла Элчано, бусалба веший хьашт кхоачашдаргахьа со вахар. Иштта йоах Пайхамаро цхьаькха хьадисагахьа, имам Муслима доаладаьча хьадисагахьа, عليه الصلاة والسلام, Даьла Элчано йоах: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا. Укх дунен моллагӀча цхьа гӀайгӀанах ший бусалба вешех, иман диллача сагах гӀайгӀа дӀаайя волаш вола саг, йоах Пайхамаро, نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа хургйолча гӀайгӀанах Дала гӀайгӀа дӀаайергья, йоах, цу сагах. Укх дунен чухьа вайна цхьа рузкъа деннад, вайна цхьа аьттув беннаб, вайна цхьа низ беннаб, масала. Цу хьаденна долаш долча хӀамах цхьа кӀезига цхьан дакъаца вай наха гӀо дича, вай наха паргӀато йича, вай цар гӀайгӀа дӀаайича, вайна царна моллагӀа долаш дола дика хӀама хьадича, кхоана доагӀа долча халача къематдийнахьа даиман хургйолаш йола жожагӀате е даиман хургйолаш йолча ялсмале йолча дийнахьа, цу дийнахьа Дала вайна тӀехьа гӀайгӀа дӀаайергья-кх. Укх дунен чухьа вай уж гӀайгӀаш бусалба наха тӀера дӀа а йоахаш, наха гӀо-новкъостал деш, царна тӀехьа вошал деш вай дӀадаха дале. Иштта йоах Даьла Элчано цхьаькха дӀахо цу хьадисагахьа: ومن يسر على معسر. Халон чухь волаш вола сага тӀехьа, декхар хьарча дале а, е дунен рузкъа Дала кӀезига даларца иштта зувш из вале а, цунна тӀехьа паргӀато енна йолаш вола саг. Цу декхар хьарча саг из вале, къе саг из вале, цунна паргӀато, цун болх хьааттабаь волаш вола саг, يسر الله عليه في الدنيا والآخرة, Дала укх дунен чухьа а, къематден чухьа а цунна тӀехьа болх аттабергба, йоах. Нагахьа санна Дала хьайна денна долаш долча рузкъанца цхьан дакъаца бусалба сага паргӀато лой, Дала укх дунен чу паргӀато лургья хьона, къематдийнахьа Дала паргӀато лургья хьона. ТӀаккха доккха ниӀмат да из вайна Дала луш дар. Вайна хьаденна долаш долча рузкъанах цхьан дакъаца, цхьа кӀезигача дакъаца наха гӀо ду вай, Дала вайна тӀехьа вай мел дола гӀулакхаш хьааттадеш, цунца цхьана. ТӀаккха йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисагахь: «ومن ستر مسلما», бусалба сага айп дӀакъайладаьккха волаш вола саг, «ستره الله في الدنيا والآخرة», укх дунен чухь, къематдийнахьа чухь Дала цун айпаш дӀакъайладоахаргда шоана. Цун къайлагӀа долаш дола белхаш, наха юкъе гучадаьлча цун сий довла долаш дола белхаш Дала укх дунен чухь дӀакъайладоахаргда шоана. Къематдийнахьа Дала дӀакъайладоахаргда шоана, уж къематдийнахьа дӀакъайладахар мишта хургда? Дала цун гешт дарца. ТӀаккха чӀоагӀа вайна тӀехьа вай леладе дезаш гӀулакх да из. Тахан заман интернет дӀа-хьа яьржарца, соцсеташ яхаш йола хӀамаш дӀа-хьа яьржарца чӀоагӀа цу наьха сийна тӀакхувдара маьрша даьннад вай. МоллагӀа долаш дола саг гӀалат ваьлча тӀехьа, цу хӀамаца гӀаддахе, из цун гӀалато хьа а лаьце, из наха юкъе кхайкае моттиг я вай. Ай, хьай бусалба веший, хьона цунна бӀаргадайна долаш дола айп, хьона цунна бӀаргадайна долаш дола гӀалат валар, нагахьа санна Ӏа дӀакъайладоаккхе, йоах вайга Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала хьа гӀалатлонаш дӀакъайладоахаргда хьона. Укх дунен чухь доахаргда хьона, къематдийнахьа чухь Дала хьа гӀалатлонаш дӀакъайладоахаргда аьнна, цу хӀамаца кхаъ баьккхаб вайна Даьла Элчано, из никъ ба вай хьаэца безар шуца. ДӀахо йоах вай Пайхамаро цу хьадисагахь: «والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه». АллахӀ ший лаьна гӀо деш ва шоана, йоах Пайхамаро, ший бусалба вешийна из гӀо деш мел волча хана. Хьо хьай бусалба вешийна гӀо деш мел волча хана Дала хьона гӀо дергда хьона. Вай ийша кхоллараш да вай. БӀарга новкъара тохача юкъагӀа тӀехьа Даьла къахетам боацаш, диса йиш йоацаш, иштта ийша долаш дола кхоллараш да-кх вай. Вай ийша долаш дола кхоллараш, Дала хьаденна мара рузкъа дац вай, Дала хьаенна мара могашал яц вай, Дала хьаенна мара чӀоагӀал яц вай, Дала хьаденна мара хьаькъал дац вай. Цу Дала вайна хьаденна долаш долча ниӀматах цхьан дакъаца вай ийша долаш долча вай бусалба сага гӀо дича, Дала деррига Ӏалам хьакхелла кхоабаш кхедаш волча АллахӀо вайна ший гӀо совдоаккх, вайна ший гӀо дукх. Иштта оттадаьд-кх Дала цу бусалба наха гӀо дар, вай вӀаший гӀо дар гӀулакх, иштта сий долаш оттадаьд Дала, вай вӀаший гӀо деш хилча, Дала ший гӀо вайна тӀехьа совдоаккхаш. Дала ший гӀо вайна тӀехьа совдоаккхалда массадолча оагӀорахьара. ТӀаккха йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, имам Бухарес доаладаьча хьадисагахь Даьла Элчано йоах: «على كل مسلم صدقة». ХӀара бусалба сага цунна тӀехьа да хьона сагӀа далар. Цхьа сагӀа дала дезаш ва из. ТӀаккха قال, Пайхамара асхьабаша хаьтта хиннад Даьла Элчанга: «فإن لم يجد», нагахьа санна корта ца доагӀе, дӀаяла хӀама ца хилча, фу де деза цо? قال, Даьла Элчано аьннад: «فيعمل بيديه», ший шин кулгаца хӀама хьадергда цо, болх бергба цо, къахьегаргда цо. «فينفع نفسه», шийна пайда бергба цо, «ويتصدق», сагӀа лургда цо. قال, тӀаккха хаьттар цар: «فإن لم يستطع أو لم يفعل». Нагахьа санна царна низ ца кхоаче, е хьа ца дой, дӀаяла хӀама яц, дӀаваха болх хьабаьбац, е низ кхаччалца болх хьабе. ТӀаккха аьннад Даьла Элчано: «فيعين ذا الحاجة الملهوف». Цхьа хьашт хьокхаденна шийх, гӀайгӀане волаш волча, ший гӀайгӀане вугаш хьашт хьокхаденна волаш волча сага гӀо дергда цо, йоах. Рузкъанца хьона де аьттув беце, дӀаваха новкъостал де. Хьай низ кхоачаш боараме, Дала хьайна хьаденна долаш долча аьттонца, хьабенна болаш болча аьттонца цу сага дика де. Из йоах вайга тӀаккха, из да хьона сагӀа. قالوا, тӀаккха аьннад Пайхамара асхьабаша, хаьттад Даьла Элчанга: «فإن لم يفعل», тӀаккха из цо хьа ца дой, дӀаваха гӀо даь дац-кх цу сагага. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьннад: «فيأمر بالخير», тӀаккха дика хӀама хьаде оалалда цо, йоах. Ше дӀаваха дика хӀама из деш веце а, ше из хӀама е аьттув ца болаш, е карара ца доалаш из вале, дика хӀама хьаде мукъа оалалда цо, йоах. ДӀаваха дика хӀама хьаде аьнна, кхайкарал долда цо, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فإن لم يفعل», аьннад Пайхамара асхьабаша, из а цо хьа ца дой, из а цо хьа ца дой, тӀаккха малагӀа тайпара сагӀа лургда цо аьлча, قال, Даьла Элчано аьннад: хӀа, мел къахетаме да вай бусалба дин, мел къахетам баьб вайна Дала, вайна дикаш хьадаха, дика хӀама хьаде аьттонаш дукха беннаб вайна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «فيمسك عن الشر», шийгара во хӀама дӀа ца доалийташ, иштта соцаргва из, йоах. Шийгара во хӀама дӀа ца доалийташ соцаргва из, йоах, «فإنه له صدقة». ТӀаккха нагахьа санна шийгара во хӀама цо цунна дӀа ца доалийте, тӀаккха цунгахьа сагӀа ду хьона из, йоах. ТӀаккха цунгахьа сагӀа ду из, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха сага ший низ кхоачача боараме, рузкъанца низ кхоачача рузкъанца а, ший дегӀаца низ кхоачача дегӀанца а, ший моллагӀа Дала бенна болаш болча аьттонца эггара тӀехьара шийгара наха зулам дӀа ца далийта, наха гӀо деш хила веза-кх из. Наха гӀо деш хила веза-кх из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа, имам Муслима доаладаьча хьадисагахьа: «من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل». Нагахьа санна ший воша гӀо де низ кхаьча волаш вола саг, из хӀама хьадолда цо, аьннад Даьла Элчано. Амар даьд вайга Даьла Элчано, из хӀама хьадолда, аьннад вайга Даьла Элчано, гӀо долда цо цу сага. ТӀаккха цхьаькха Ӏаламнаха оалаш къамаьл да-кх: моллагӀа хьона денна долаш долча дикан закат малагӀа да хой хьона цунна тӀера Ӏа дӀалуш дар? Цу хьона хьаденна долаш долча диканца Ӏа наха гӀо дар да хьона. Машина еннай хьона Дала, хьо цу машинаца водача хана наькъа тӀа латтар дӀавуг. ГӀулакха ваха везар дӀавуг. Хьона Дала моллагӀа кхыбола аьттув бенна бий, цу аьттонца хьайгара наха пайда дӀабалийта хьажа, цу хьона Дала деннача ниӀмата закат хьо дӀалуш санна хургва хьона. Вай иштта дӀахо дувцаш дола парз закат дац вай дувцаш дар. Вай дувцаш дар фуд? МоллагӀа Дала хьона хьаденнача ниӀматах, цу ниӀматах хам беш, цу Дала хьона из ниӀмат хьадаларах наха хьайгара гӀо дӀадалийташ хьо хилар, из да вайна керте долаш дола хӀама. ТӀаккха Пайхамара даь-веший воӀ волаш, Пайхамара йоӀ йига волаш, Ӏаьлас, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, даь долаш дола васкет да-кх. Кумайл бин Зияд яхаш цу Ӏаьлий дикка гӀонча волаш, цунна уллув лелаш саг хиннав-кх, цунна цо даь долаш дола васкет да. «يا كميل», аьннад цо, «مر أهلك أن يروحوا في كسب المكارم». Хьай цӀагӀарча наха амар делахь, хьай цӀагӀарча нахага дӀаяхалахь, сий долаш дола дика хӀамаш хьадеш лелаш хилалаш даиман. «ويدلج في حاجة من هو نائم». Наб еш волаш саг волча хана, бийсанна араваьнна, цун хьашт кхоачашдеш хьо лелар. ХӀа, мел хоза масал да вайна, укх Пайхамаро кхебаь болаш бола Пайхамара асхьабаш ба-кх уж, царна вайна хьахьокхаш дар. Цар фу йоах аьлча, хье сага цун хьашт эшаш хьона долга хайча, цунга хӀама ала дезаш вац хьо, цунгара пурам даха дезаш вац хьо. ДӀа а вахе, из тхьийса волча хана цунна гӀо де йоах. Цун новкъостал де йоах. ВаллахӀи, цунгара хӀама эшац хьона. Хьо фу де воалл аьлча, хьо Далла гарга АллахӀа дукха везаш саг хила воалл-кх хьо. Тхьовра вай дийца долаш дола къамаьлага юхадерза вай: «أحب الناس إلى الله», Далла эггара дукхагӀа безаш бола нах малаш ба, «أنفعهم للناس», наха дукхагӀа пайда дӀабоалийтараш ба уж, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из бахьан долаш, Ӏа фу ду, цу сагага хьашт долга хьона хайча, цунгара пурамаш даха дезац хьона. Бийсанна араваьле, цунна ца ховча хана араваьле, цу сага гӀо де, цу сага новкъостал де. Из да хьона вайна, вай бусалба дина сий долаш дола гӀулакхаш уж да-кх. ТӀаккха Ӏаьлас дӀахо дийцад-кх. Аз Даьлах дув буъ, аьннад. Массадола хӀама хьахозаш волча АллахӀах дув буъ аз, аьннад Ӏаьлас. Нагахьа санна бусалба сага дег чу гӀадвахар Ӏа дӀачудахийтача, из Ӏа саг гӀадвахийтача, бусалба саг, цу сагах, цу гӀадвахийтарах Дала дика хӀама кхолл хьона. Кхоана хьона моллагӀа цхьа во хӀама тӀадоагӀача хана, тхьовра бусалба наха гӀо а деш, цунах хьакхелла долаш дола цу дика хӀамаш сихо я хьона, хьона тӀадоагӀаш дола во хӀама юхатоха, аьнна. Чукхийттача метте хино сихо яра тара, чукхийттача метте хий Ӏочудахар санна, хьона тӀабоагӀаш бола бала хилча, хьона тӀайоагӀаш йола сагото хилча, из сагото, из бала юхатоха, аьнна, тхьовра бусалба наха гӀо деча хана Ӏа даь гӀо дарца хьона хьакхелла долаш дола дикаш, цу дикаш сихо я хьона, аьннад вайга Ӏаьлас. ТӀаккха фу ду цо аьлча? «ونفع الناس», аьннад Ӏаьлас дӀахо, цу наха пайда бар, «من أسباب الوقاية من المخازي». Хьо сеза валарах, хьо ирча валарах наха юкъе, наха юкъе хьа сий доврах хьо лоравеш долча белхаех болх ба хьона из, аьннад. Наха юкъе сий доврах хьо лоравеш долча белхаех болх ба хьона, наха хьо гӀо деш хилар, наха хьогара пайда дӀаэцаш хилар, наха пайдане хьо хилар. ТӀаккха «والمهالك», МоллагӀа хӀама хӀалакхиларах хьа цӀа лорадеш да хьона из, хьа боахам лорабеш ба хьона из, хьа цӀагӀара ахӀло лорадеш да хьона, бусалба наха хьо пайдане хилар, бусалба наха хьо пайда дӀабеш хилар хьо лоравеш да хьона, аьннад вайга Ӏаьлас. وسبيل للظفر بحسن الخاتمة. Иштта белха тӀехьале хьа чакхвалар укх дунен чухь даькъала хургдолаш. Цу чакхваларца хьо дика чакхваргволаш, хьона гӀо деш белхах болх ба шоана. Укх дунен чухь вай мел даха, эггара керттера долаш дола, керттера йолаш йола ха малагӀа я аьлча, вай укх дунен чу дӀадолхаш йола ха я. Вай укх дунен чу мишта дӀакъастаргда? Иман чу долаш къастаргда вай, е иблисо Ӏехадаь къастаргда вай? Цхьан сага хац из. Укх дунен чу мел долаш дола дика хӀама Ӏа даь дале а, хьа чаккхе мишта хургья АллахӀа мара хац. Из бахьан долаш, даиман цу чаккхенга уйла еш хила деза вай. Са чакхвалар мишта хургда хьогӀ яхаш. ХӀана аьлча, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: إن أحدكم, шо малагӀа волаш вола саг, ليعمل بعمل أهل الجنة, ялсмале водаш йолча сага Ӏамал хьаю цо, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع, шийнеи цу ялсмален юкъе е доал миссел мара моттиг ца юсаш. Иззал цу ялсмален дӀагаргавода из, йоах. فيسبق عليه الكتاب, Дала цунна тӀа кхел яь оттаяь долаш дола хӀама хьалха даьнна, فيعمل بعمل أهل النار, жожагӀате ваха везаш йола Ӏамал хьа а яь, فيدخلها, цу жожагӀата чу чуводар хургва шоана, йоах, шоана юкъе. Иштта цу тайпара дӀахо йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: إن أحدكم, шо малагӀа волаш вола саг, ليعمل بعمل أهل النار, жожагӀате ваха везаш йола Ӏамал хьаю цо, шийнеи цу жожагӀатен юкъе е доал миссел мара моттиг ца юсаш. فيسبق عليه الكتاب, цунна тӀа Дала кхел яь оттаяь долаш дола цун китаб хьалха даьнна, فيعمل بعمل أهل الجنة, ялсмале ваха везаш йола Ӏамал хьа а яь цу саго, فيدخلها, цу ялсмале чу чуводар хургва шоана. Из бахьан долаш из белха тӀехьале яхаш йола хӀама чӀоагӀа вай массаза дагаяла езаш хӀама да из, Даьлагара еха езаш йола хӀама да из даиман, Везан Даьла, са укх дунен чу тӀехьара дош لا إله إلا الله хилийталахь яхаш. ТӀаккха нагахьа санна хьо бусалба наха гӀо деш вале, из хьа белха тӀехьале даькъала хиларан, цу белха тӀехьаленца хьа чакхвалар дика хургдолаш хилара белгало я из, йоах Ӏаьлас. ТӀаккха Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: صنيع المعروف, дика хӀама хьадар, хьогара дика хӀама дӀадалар, تقي مصارع السوء, во хӀама тӀадарах юхатохаш да хьона. Во хьа чаккхе хиларах хьо юхатохаш долаш белхах болх ба хьона дика хӀамаш Ӏа хьадеш хилар. ТӀаккха из бахьан долаш вайна дар фуд, вай фусамаш лораергья Дала, вай боахамаш Дала лорадергда, вай дезал Дала лорабергба, бакъда вай нахаца дика хила деза. Вай вайшкара пайда дӀабоалийташ хила беза. Дала хьаденна долаш дола из рузкъа вай тӀадийхар, вай диар мара хургдац вайна. ДӀахо мел долаш дола рузкъа дусаргдолаш да. Хьай тахан аьттув болча хана наха хьай рузкъанца гӀо де. ДӀахо хьай аьттонца, хьона Дала бенна болаш болча аьттонца, чӀоагӀаленца, дунен аьттонца, моллагӀа хӀамаца наха гӀо деш хила. ТӀаккха Дала лоравергва хьо, Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа йоккха тӀехьале кийчъергья хьона цунах. Дала ший тӀехьале кийчъярех долда вай массадаргаш. ТӀаккха Пайхамаро кхебаь болаш болча асхьабаша, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, цар лелабаь болаш бола наькъага вай хьежача, доккха масал да-кх вайна, мел чӀоагӀа бусалба нахага хьожаш хиннаб уж, мел чӀоагӀа гӀо деш хиннаб уж нахага. Вай хӀанз царех цхьацца масалаш доаладергда-кх. Ӏумар бин Хаттаб вай хьоахавича, Ӏумар бин Хаттаба укх дерригача дунено цо даьча паччахьалкхенца масал эцаш, цо наха доал мишта даьд, из нахаца мишта хиннав аьнна, бусалбачар а, бусалба боахачар а тамаш еш, иштта хоза вайна масал долаш чакхваьннав Ӏумар бин Хаттаб. Из ва-кх Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кийчваь волаш вола пайхамара асхьаб ва-кх из. ТӀаккха имам ТӀабарийчо сират чу хьоахаду из. ТӀаккха Ибн Ӏасакира таърих чу хьоахаду из. Ӏумар бин Хаттаба иштта араволаш хиннав йоах бийсанна. Бийсанна араваьле, шийца ший новкъостий болаш го боахаш хиннаб цо. ЙоагӀаш кира яле, цу метте саца, цар хьал мишта да хьожаш а, царна эшаш хӀама де хьожаш а, царна цхьаккхане зулам дергдоацаш а. Иштта го боахача хана цхьан бийсанна Ӏумар бин Хаттаба хезар аьнна доагӀа бераш делхаш. ТӀаккха цу моттиге из дӀагарга водача хана пурам дийха хиннад цо, хьай сердал Ӏахьал. Хьа гарга ва мегаргвий со аьнна. Дика хӀаманца хьо воагӀе, гарга ва мегаргва хьона аьнна, пурам денна хиннад цунна. Фу бахьан долаш делхаш бераш аьнна, хаьтта хиннад цо. Даь мецал делхаш аьннад укхачар. ДӀа кхехкаш латташ яй ма бий шун аьнна, хаьттад цо. Фусам-нанас аьлар йоах: уж бераш Ӏехадар духьа ӀотӀаоттабаьбар аз, хӀама яц цу чу. Уж бераш Ӏеха а денна дӀатовсаргдолаш, моцалагӀа из болх ба аз баьр аьнна. ТӀаккха Ӏумар бин ХаттӀаб, из шийна хьахезачул тӀехьагӀа, шийца волаш вола ший новкъост хьаийца вахар йоах. Ӏумар бин ХаттӀаб дӀа а ваха, цу заман чухь бусалба наьха рузкъашца Ӏодеш моттигаш хиннай-кх цар. Дару Дакъикъ оалаш хиннад цар, масала, даар латташ долча цу моттигех. Цу метте дӀа а ваха, гали хьалдузаш, даар хьаийца хиннад цо. ТӀаккха из даар хьаийцача, шийца волаш волча новкъостага, Зайд бин Аслам хиннав цу хана цунца, хьатасса аьннад йоах Ӏумара шийна из гали. Ӏумар бин ХаттӀаба бусалба наьха паччахь вола зама я из. Амирул-муъминин, бусалба наьха амир волаш вола зама я-кх из. Аз дӀахьоргда хьона хьалха, аьннад цо Зайд бин Аслама. Ӏумар бин ХаттӀаба аьлар йоах цо Зайд бин Асламага: кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа са къинош дӀахьоргдий Ӏа, аьнна. Из аьнна, шийна хьагийтассар йоах Ӏумар бин ХаттӀаба из гали. ТӀаккха дӀа а ваха, уж нах болча, ше кийчдир йоах Ӏумар бин ХаттӀаба даар. Из даар кийчдеш лаьтта, цул тӀехьагӀа, йисте ваьнначул тӀехьагӀа, даар ваьнна Ӏохайра йоах Ӏумар бин ХаттӀаб. Царга даар дуадаь, цу берашта хӀама а юита. Ӏохайначул тӀехьагӀа цу Зайд бин Аслама аьнна хиннад-кх, хӀай Ӏумар, кхыдола гӀулакхаш да вай даха дезаш, аьнна. Йистхилацар йоах Ӏумар бин ХаттӀаб. ВаьгӀар йоах царна дӀабӀарахьежаш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, кӀезига ха яьнначул тӀехьагӀа, тхьовра яьча яа хӀамах са чу а дийна, ловза доладелар йоах уж бераш. ТӀаккха аьлар Ӏумара: хӀанз дӀагӀоргда вай, аьнна. Тхьовра се укхаза хьавенача хана, уж делхаш сайна хьахезача, уж делхаш сайна хьахезачул тӀехьагӀа, хӀанз дӀавахар дезанзар сона, йоах Ӏумара, уж бела-белаш, уж ловза-ловзаш сайна бӀарга ца байча. Иштта цу тайпарах бусалба наьха хьалага хьожаш, бусалба наьха гӀулакхага хьожаш, иззал чӀоагӀа вӀаши дог лазаш хиннаб уж. Вайна доккха масал да из. Вайна доккха масал да из. ХӀама деха везаш, хьатӀавала везаш вац саг, хьона моллагӀа саг эшаш, эшам болга хьона хайча, хье дӀа а ваха гӀо де цу метте, сий долаш хургва хьо. Иштта Ӏумар бин ХаттӀаба цхьаькха а масал оттадаьд-кх вайна, хоза масал. Дуккха масалашта юкъе цхьа-ши масал да-кх вай шуга хьабелгалдоаккхаш дар. Пайхамара асхьаб волча Ӏумар бин ХаттӀаба ший гӀулакх деш волча сагага 400 динар дӀаденна хиннад йоах. Аби Ӏубайда бин Джаррахь волча дӀа а вахе, пайхамара асхьабех саг ва-кх из, цунга дӀалургда Ӏа из. Хьай гӀулакха дӀадахийта аьнна хьона амирул-муъминин, бусалба наьха паччахьо дайтад хьона из аьнна дӀа. Цул тӀехьагӀа цхьа сахьата кӀезига ха йоаккхаргья Ӏа цу метте, аьннад цо, цо цу рузкъанах фу ду хьожаргва хьо, аьнна. ТӀаккха из укхун гӀулакх деш вола саг дӀа а ваха, цу пайхамара асхьабага, Аби Ӏубайда бин Джаррахьага дӀа а аьнна, иштта бусалба наьха паччахьо хьога ер болх хьабайтаб, хьай гӀулакха хьо дӀадохийтаргдолаш, аьнна. Цунна из дӀакховдийча, цу метте шийна гӀулакх деш йола кхалсаг хьатӀайийха. Е боарам хьанех сага дӀалургба, е боарам хьанех сага дӀалургба яхаш, цу мажлисе кхы хьал ца гӀотташ, шийна хьа мел дайта долаш дола хӀама цӀераш йоахаш, дӀа-хьа декъар йоах цо. ДӀа-хьа декъар йоах цо. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Ӏумар бин ХаттӀаб волча юхавена, из хинна долаш дола гӀулакх дӀадийцар йоах цу гӀулакх деш волча саго. Цул тӀехьагӀа из моргге цхьаькха кийчдаь хиннад цо МуӀаз бин Джабалга. МуӀаз бин Джабал волча дӀавахийта хиннав цо из саг, 400 динар ийца. Иштта хьа гӀулакха дӀадахийта йоах хьога паччахьо, бусалба наьха паччахьо, аьлча, МуӀаз бин Джабала тхьовра хиннача пайхамара асхьабо санна, Ӏо а хайна, цу мажлисе дӀа-хьа декъалвелар из йоах. Укх сага ер дӀалургда, дӀа сага ер дӀалургда. ТӀехьара чакхвалача хана цӀен-нано кхайкар йоах из ший маьрага: «ХӀай МуӀаз, вайга хӀама мишта вӀалла, вайна дитадалар Ӏа», аьнна. ТӀехьара диса долаш дола 2 динар Цу ший цӀен-нанага дӀаделар цо из. ХӀа, дӀаэцалахь, аьнна. Шийга таро йоаццашехь, шоай дина рузкъаш доаццашехь, цар фу даь хиннад аьлча, шийна хьакхаьча долаш дола хӀама бусалба наха дӀа-хьа декъаш, бусалба наха цунах пайда хулбалар, бусалба наха дика кхоачаш далар яхаш, иштта дӀа-хьа ухийташ хиннад цар из. ТӀаккха шоллагӀа из баь болаш бола болх а, шийна белгал хилча, из гӀулакх деш вола саг Ӏумар бин ХаттӀаб волча дӀа а ваха, дӀааьлар йоах цо цунга. Иштта болх моттиг яханнай цар, шун еза, аьнна. Цу хӀамаца чӀоагӀа гӀадвахар йоах Ӏумар бин ХаттӀаб. «إنهم إخوة بعضهم من بعض». Уж ба шоана боккъонца шоай болаш бола вежарий, аьнна, аьлар йоах Ӏумар бин ХаттӀаба. Шийна малагӀа дунен цхьа аьттув хьабеначул тӀехьагӀа, шийна из ца а буташ, ший бусалба вежарашта юкъе из дӀа-хьа декъаш. Цу тайпарах масал вайна хьахьекха хиннад-кх пайхамара асхьабаша. Дала царех кӀезига а ийца пайда эца а, царна кӀезига а тара хинна тара хила а Дала иман лолда вай массане. ТӀаккха уж фуннагӀа хиннаб аьлча, воккхача Ӏалам сагах саг ва-кх МуджахӀид. Цо хьоахадаьд-кх Ибн Ӏумар. Ибн Ӏумараца наькъа араваьннавар со, цун гӀулакх дар духьа. Цо сона гӀулакх деш чакхдаьлар тхо, йоах. Цун гӀулакх дар духьа цунца наькъа араваьннавар со, цо сона гӀулакх хьа а деш, чакхдаьлар тхо, йоах. Иштта вӀаший гӀулакх леладеш а, вӀаший хьашташ кхоачашдеш, вӀаший гӀулакхага хьожаш чакхбаьнна хиннаб уж. ТӀаккха Фудайл бин Ӏияд яхаш воккхача Ӏалам сагах саг ва, дини дитача волаш, Ӏилман да волаш, иштта волаш вола цу Фудайл бин Ӏиядага дувцаш къамаьл да-кх из. Файз бин Исхьакъ яхаш цун уллув лелаш цун гӀонча хиннав. ТӀаккха цхьан дийнахьа Фудайл бин Ӏияд волча цхьа хӀама деха аьнна саг вена хиннав, йоах. Из хӀама деха аьнна саг веначул тӀехьагӀа чӀоагӀа а тӀера ца воалаш. Вайна юкъе нийслу-кх тахан цхьа хӀама дехаш вола саг, валлахӀи, тӀера ца воалаш хӀама дехаш. Цу тайпара кӀезига низ баь хиннаб цо цунна геттара чӀоагӀа хӀама дехаш. ТӀаккха из цо леладелга бӀаргадайча, цун юхе волча новкъосто, цун гӀулакх деш волча цу Файз бин Исхьакъо аьнна хиннад цунга: «لا تؤذ الشيخ», зе ма де цунна, саца, юхакхета, дӀавала, аьннад цо цунга. Из шийга аьнначул тӀехьагӀа цу Фудайла аьлар йоах цунга: «اسكت يا فيض, сацалахь», аьннад цо. Ший новкъост соцаваьв цо. «أما علمت أن حوائج الناس إليكم نعمة من الله عليكم». Ай, хьона хаций, тахан наьха хьашташ, хьо волча хьатӀаухаш, наха хьогара цхьа хьашт дехаш хилар, Дала хьона из денна долаш дола ниӀмат долга хаций хьона из? «فاحذروا», лоралелахь, лоралелаш, аьннад цо, «أن تمل النعمة», ниӀматаш шоана кӀордадалар. «فتتحول», шоана кӀордадой нагахьа санна из ниӀмат, из-м дӀахьовзаргда шоана, аьннад цо. Тахан моллагӀа волаш вола саг хьогара цхьа гӀулакх деха из вена вале, Дала хьо цхьа диканца совваьккхаргда из. Цхьан сага гӀо де йиш йолаш оттаваьв хьо Дала. Цхьан сага хьайгара пайда бала йиш йолаш оттаваьв хьо. НиӀмат деннад хьона Дала. ТӀаккха из ниӀматаш кӀорда ма делаш, аьннад цу Фудайл бин Ӏияза. Шоана кӀордадой из нагахьа санна, Дала ший ниӀмат дӀадоаккхаргда шугара. Хьай Далла хоастам баьбий, аьннад цо. Наха хьогара хӀама дехача метте Дала хьо дӀаоттаваь. Нах хьатӀаухаш, хьогара хӀама дехача метте цу наха хьо дӀаоттаваь хиларах хоастам бувций Ӏа Далла, аьннад цо. Нахагара хӀама деха дезаш хьо ца оттаваь. Нахагара Ӏа хӀама хьадеха дезаш хьо ца оттавеш, наха хьогара гӀулакхаш хьалехаш а, хьогара хӀама хьадехача метте хьо дӀаоттаваь хиларах хам бувций Ӏа Далла, аьнна, иштта бехк баьккхар цо, йоах цо, ший новкъоста, хьавена волаш вола, хӀама деха вена волаш вола саг цо юхатохар бахьан долаш. ТӀаккха чӀоагӀа вайна доккха масал да из. Бокъонца тахан наха цхьа гӀо де низ вай хилар, цхьа наха пайда бе вай аьттув хилар, из Даьла ниӀмат да вайна деннар. Дала вайна денна долаш дола дика да из, из вайна Дала денна долаш дола дика долга ха а ховш, цу диках хам бе беза вай. Цу диканца вай Ӏамал е еза, мишта, наха пайда дӀабеш хила деза вай. ВӀашта ма доалла, цу наькъа тӀа ца а доаллаш. ТӀаккха Хьасан Басри яха воккхача табиӀинех саг ва-кх. Цу Хьасан аль-Басрис цхьан дийнахьа кхалсаг йина хиннай йоах Хьасан Басри волча. Ший хьашт кхоаддар йоах цу кхалсаго, ший халон чу йолга а. ТӀаккха аьлар йоах цу кхалсаго: «Со хьа лоалахо я», аьнна. «كم بيني وبينك», вай шинне юкъе мел цӀа да, аьнна, хаьтта хиннад цунга Хьасан аль-Басрис. А вокхо е 7, е 10 аьнна жоп денна хиннад. Е 700 да, е 1000 да вайна юкъе. ТӀаккха ший меттигал хьаарадаьккха, цига долаш дола ахча хьаийца, цунна дӀаденна хилар йоах цо, Хьасан Басрис. ТӀаккха из дӀаяхачул тӀехьагӀа аьлар йоах Хьасан Басрис: «كدنا نهلك». Ма гарга дар-кх вай хӀалакхилар. Ма гарга дар-кх вай хӀалакхила, минот яха мара хӀалакхулар-кх вай аьнна маӀан доалл цун. ХӀана аьлча, из лоалахой хьашт долаш йолга ца а ховш, вай укхаза дагӀаш хилар бахьан долаш аьнна маӀан доалл цун. Тахан из хӀама хьадехаргдолаш, из цу хьале дӀа хӀана кхоачашдаьд вай аьнна маӀан доалл цун, воаш дӀа а даха цунна гӀо де дезаш ма дарий вай. Минот яха мара хӀалакхулар-кх вай аьнна, иштта маӀан долаш къамаьл хьадаьд вайна Хьасан Басрис. Бакъонца да а да из. Тахан саг хьа а вена, хьогара хӀама хьадехарга хьежа везаш вац хьо. Хье нагахьа санна Далла эггара дукха безаш болча нахах хила безам бале, Дала хьона гӀо дар хьона дезаш дале, Дала хьона мухо хӀама юхатохар хьона дезаш дале, бусалба наха пайда беш хила, бусалба наха хьайгара гӀо дӀадеш хила, цар хьогара хьадеха дезаш дац уж. Ахь Ӏайха дӀаде деза из хьай низ ма кхоачча. Из да цӀена бусалба дина никъ из ба. Вайна хьийха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цун асхьабаша вайна хьийха долаш дола гӀулакх из да-кх. Цу наькъа тӀа дӀадаха деза вай дӀахо. ТӀаккха Ибн Ӏаббасо дийца долаш дола цхьа къамаьл да-кх, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамара даь-веший воӀ волаш, Пайхамара везагӀа волча асхьабех волаш вола саг ва-кх Ибн Ӏаббасо. Со юха хӀама де низ кхоачаш боацаш нах белгалбоах цо. Цар сона даь долаш дола дика юха де низ кхоачаш бац са, аьнна. Цу нахах цхьа саг хьоахаву-кх цо. Из малагӀа ва аьлча, моллагӀа цхьа саг ва из, Дала цхьа хьашт кхоачашде дезаш оттаваьв из саг. Цхьа хьашт долаш ва из саг. Из хьашт кхоачашде со мара саг кораваь вац. Из хьашт кхоачашде со мара саг кораваь вац. Цу сага юха дика дӀаде низ кхоачаш бац са, йоах цо, хӀана аьлча из саг бахьан долаш хул ер Далла эггара дукха безаш болча нахах. Вай хьашт кхоачашде саг ца хилча, вай гӀулакх дӀаде саг ца хилча, вай тӀехьажа саг ца хинначул тӀехьагӀа Далла дукха безачарна юкъе хургда мишта да вай? Хургдац. ТӀаккха тахан уж нах хилар а, царна гӀо дӀаде вай хьакъ долаш хилара совгӀа, вайна йоккха тӀехьале йолаш да из, вай цу хӀаман тӀа къахьега деза, вай цу хӀаман тӀа дӀадаха деза, низ ма кхоачча гӀо деш хила деза вай. Нах, моллагӀа волаш вола вайна юхе гаргара бале а, гаргалонгахьа шозза дукха маьл ба вайна из, бовзаш бале а, цу наьха хьашташ малагӀаш да хьожа-хьожаш, хьашт гӀулакхаш дӀаде деза вай цар, иштта вай хуле нагахьа санна, къахетаме волча Дала ший гӀо а совдоахаргда вайна тӀа, ший къахетам совбоаккхаргба вайна тӀа, кхоана доагӀаш долча къемат дийнахьа чухьа вай дегамаш Дала гӀадвахар чудайтаргда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين والحمد لله رب العالمين.